أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهاية خليفة الله في خزين الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Wahukiya halaman 58. Paragraf kedua. Wahukiya dan dihikayatkan, diceritakan. Halaman 58. Yailah an Ibrahim bin Al-Hakim annahu qala, yalah, dikisahkan daripada Imam Ibrahim Al-Hakim. Ibrahim ini seorang wali sufi, Abah Sirin pun seorang wali sufi juga, Hakim, Imam Hakim. Annahu qala, sidin berkisah, jasidin kana abi, dahulu abahku. Halaman 58. Kana abi, dahulu abahku, jasidin si Ibrahim nih, Imam Ibrahim berkisah, yang sidin kisahkan Abah Sidin. Abahku dahulu justru idza ja'ahu an-naumu, apabila sampai waktu guring, datang akannya oleh tidur, itu asalnya, maksudnya sampai waktu tidur. Yadkhulul bahra, sidin itu ke tepi pantai, ke laut kita, artinya bila sudah malam, jam guring sampai, sidin duduk di pinggir pantai, yang duduknya di situ basah karena banyunya, jadi kedinginan aku tuh. Nah, basah karena banyu, duduk di pinggir pantai. Wa yusabbihu, lalu sidin batasbih di situ. Bawirid di kita. Nah, jadi bila sampai waktu guring, biasanya kita enggak kalambo ya. Ada sidin ke pinggir pantai, duduk di pasirnya itu. Jadi basah ya, depannya ombak ya lah. Maka batasbih sidin di situ, maksudnya bawirid. Fatajtami'u ilaihi hitanul bahri. Maka bakumpulan mengelilingi sidin binatang apa, iwak-iwak laut. Hitanul bahari itu iwak-iwak laut yang punya kumpulannya serba iwak-iwak yang di laut itu datangan umpat juga. Wa yusabbihuna ma'ahu, iwak-iwak itu pun bertasbih bersama-sama lawan sidin. Nah, itu termasuk bagian dari karamat sidin tuh. Jadi bila sampai waktu guring, sidin kada ka kalambo, tapi ke pinggir laut duduk sidin bawirid bertasbih. Wahukiya, dan dihikayatkan lagi anna Wahab bin Munabbih. Nah, ini Imam Wahab bin Munabbih, ini wali Allah juga. Sidin da'allaha, meminta doa lawan Allah, ayyarfa anhu an-nauma bil laili, supaya Allah menghilangkan rasa mengantuk di waktu malam. Jadi kadada lagi, ini kan doa wali ini kabul kok. Lalu sidin berdoa, ya Allah, jangan sampai ulun malam tuh guring. Jadi guring tuh dibuangnya sudah di hidup ulun ini. Nah, lalu dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Padahaba anhu an-naumu arba'ina sanatan, maka hilanglah dari diri sidin oleh tidur 40 tahun masa lamanya. Nah, jadi kada berguringan sidin 40 tahun. Ada yang asik meimbal, ada yang 40 tahun. Kada berguringan itu maksudnya bawirid, orang itu beribadah. Wa kana Hasan, itu sidin Wahab bin Munabbih ini. Wa kana Hasan al-Hallaj, ini kisah Imam Hasan pulang. Ini kan semalam kisah orang-orang yang rindu berat lawan Tuhan ya kala. Kita ini ada kalau menuruti lah ini. Cuma kita mengambil hikmah aja. Oh, nangka ini kah orang jauh benar seorang ya kala. Nah, itu maksudnya. Jadi wa kana Hasan al-Hallaj, Imam Hasan al-Hallaj ini qayyada nafsahu min qa'bihi ila rukbatayhi, mengikat diri sidin dari tumit sampai ke lintuhut, bisalah sati asyara qayyadan, dengan 13 ikatan. Jadi kada kawata guring, siapa orang guring tuh bilanya barabah lalu guring, namun baikat nang kaini nah gitu nah. Nah, diikat sini kan itu kada ko guring lo.
Jadi duduk terus artinya nah. Saking indah goreng ini tuh nah. Dengan 13 ikatan. Wa kana yusalli ma'al dzalika, dan sidin itu sembahyang tiap malamnya. Jadi bila mengantuk ikat sidin, awak sidin tadi jadi goreng. Nah, sembahyang tiap malamnya kulla yaumin wa lailatin alfa rakaatin 1000 rakaat. Sembahyangnya tuh. Amun yang kita nih paling kada sekurang-kurangnya suah barang seumur hidup sekali. Sembahyang 100 rakaat malam nisfu Sa'ban sekurang-kurangnya. Biar aja orang mengadakan hadisnya tuh palsu, dhaif segala macam tuh ujar orang. Ya aku ujar guru kita kada apa ngalihnya. Jadi tuh guru-guru di Matapura tuh termasuk amaliyah yang jangan sampai kali digawe jasidin itu 100 rakaat malam nisfu Sa'ban. Cuma kada tiap malam nisfu Sa'ban, Bang. Artinya ada kita pernah menggawin itu nah. Jadi itu memang ada kitabnya lah. Jadi kitab tuh diantaranya dalam kitab Syarhus Salikin ada kok di pelajaran kita. Nah yang menulis tuh Syekh Abdul Samad Palimbang, keilmuannya selevel dengan Datuk Kalampayan. Yang orang-orang wah ini madahkan itu salah. Ayo kalau orang Banu Wahabi madahkan itu salah aja. 100 rakaat kada datang dari Nabi aja. Itu 100 rakaat aja sudah pernah dicoba oleh kawan ulun bahari, yaitu anak siup. 100 rakaat malam nisfu Sa'ban hendak siup mulai Mbak Isa sampai ke subuh tuntung. Maka yang dibacakan setiap rakaatnya apa? Qul huwallah berapa kali? 10 kali. Itu ada aturan mainnya tuh, ada di kitab kita. Ini diterbitkan tuh. Yang malam-malam, siang-siang, yang sembahyang sunat yang ada dalam kitab Syarhus Salikin tuh. Itu sudah dibukukan kan insyaallah dibagi itu. Nah, yang 100 rakaat tuh kita kan siup lah, hendak siup sudah kan. Itu dasar orang yang menggawe itu begisah. Nah, ada sedini 1000 rakaat. Berarti jelas lah nih karamat orang ya kalau waktu berberkat. Wa kanal Junaidu, Imam Junaid Al-Baghdadi nah, ya'ti sidin pulang. Ila suqi, pergi sidin ke pasar. Sidin ke pasar nih hari-hari lah karena di pasar tuh sidin bertoko juga. Imam Junaid Al-Baghdadi nih. Tapi sidin unik benar. Sidin datang ke pasar fi bidayati amrihi, waktu sidin hanyar-hanyar menuntut ilmu dan serius menuntut ilmu, tetap sidin masih ke pasar. Payab tahu hanu tahu, lalu sidin membuka lawan toko sidin. Buka sidin. Payab khuluhu, masuk ke dalam. Nah, imbah masuk ke dalam, orang bampar dagangan, ada sidin wa yusbilu sitra, dinding. Jadi kan toko itu kan bapapan bakayo kok imbah terbuka. Sidin lapas dindingnya nih tuh, dinding yang model kayak dinding ini ada. Walaupun dibuka lawangnya tapi berdindingnya lah. Nah dinding itu sidin tutup kan, jadi kada kelihatan. Orang luar kada melihat lawan di dalam tuh nah, kada berdinding, dinding kain. Nah sidin masuk, sidin ulur dindingnya, payusolli, lalu sidin sembahyang di situ. Berapa rakaat? Arba'ami'ati rakaatin, 400 rakaat sembahyang. Nah, jadi masuk ke toko, kita berjualan ya lah, ada sini sembahyang itu 400 rakaat Imam Junaid Al-Baghdadi. Jadi sidin ini rujukan Ahlus Sunnah wal Jamaah di bidang tasawuf. Jadi seluruh tasawuf yang mu'tabar wajib sanadnya sampai ke sidin. Nah, dari sidin sampai ke Nabi. Amun sanadnya kada sampai ke sidin itu kada mu'tamad ajaran tasawufnya. Thariqahnya kapanya kah? Nah, itu. Jadi 400 rakaat sidin sembahyang di dalam toko. Summa kemudian yarji'u ila baitihi, balik ke rumah sidin. Kena jadi berjualan berarti nih. Ini kada turuti lah nilaiin makamnya nih orang nih. Lepang kita menuruti ngalih kena bemamai bini. Lain kisahnya nih. Wasalla Habasyi Ibnu Daud. Nah, ini seorang tokoh sufi juga. Habasyi Ibnu Daud ini sembahyang salatul ghadat, sembahyang subuh arba'ina sanatan, selama 40 tahun sudah, ala tuhril isya, dengan keadaan wudu sembahyang isya. Jadi kan isya itu sembahyang bau dulu kok. Nah, jadi imbas sembahyang isya itu sidin kada batal lagi tuh nah. Takamih kada, apa kada, bakantut kada. Bahir apa ya? Bakantut aja kada bagiannya bahir. Sampai ke subuh. Jadi sembahyang subuh tuh wudu isya tadi selama 40 tahun. Pemahamannya apa? Kada makan kada minum sidin. Kamu masih mau makan minum apa sedikit? Kak kawisi. Kan gitu nunya.
Minum maik masa tigok. Ya kalau satigok kayak Imam Nawawi itu nah, ya Allah, lukmatan sesuap nasi aja jadi makan tiap malam. Yang sesuap nasi itu berbuka sekaligus sahur bagi sidin. Nah, namun kita gerak-gerak panci piring-piring pacah panci tejung kaling. Nah tuh kisah orang bahari lah. Fayam bagi lil mu'min. Nah, dan sebelum teruskan, nah kenapa kawa orang-orang bahari itu kayak itu, yang wali-wali, yang lain bahari Firaun lain, kisahnya juga. Nah, karena orang tuh sampai ke wilayah rindu berat lawan Tuhan. Rindu berat itu bahasa Arabnya syauq. Itu di atas mahabbah. Nah, mahabbah ini di atas ikhlas. Jadi ikhlas dulu, mahabbah, hanya syauq. Nah, ada kita ikhlas saja udah paham. Paling aku ikhlas saya aja. Paling gitu ya. Mun aku ikhlas saya itu lain ikhlas tuh. Fayam bagi lil mu'min, maka hendaknya bagi orang yang beriman ayyakuna daiman ala taharatin. Nah, ini kesimpulannya lah. Hendaknya kita terus-menerus dalam keadaan suci, ya kita bersih. Nah, taharatin di sini maknanya dua lah. Ada bil hissi, ada bil ma'nawi. Kalau nya hissi kita bagi dua pulang. Atau hissi ini yang zahir, kita bagi dua. Maksud suci secara zahir kita bagi dua pulang. Lah, pertama selalu berwudu. Kada hadas besar, kada hadas kecil. Yang kedua selalu bertaubat pagi dan sore. Itu taharah secara hissi, secara zahir. Sedangkan taharah secara ma'nawi itu selalu musyahadah kepada Allah. Karena jasad kita ini sebenarnya orang tasawuf memadahkan jasad kita ini najis. Maksud najis di sini karena apa? Dosa aja kita. Jadi wujuduka dzambun. Mencongkongnya kita tuh dosa. Maka orang-orang wali ini tuh menghilangkan kisah diri yang mencongkong ini. Maka jalurnya kan belajar sifat 20. Ya kalau paham sifat 20 cirinya ikhlas. Baisi aplikasi ikhlas pasangnya di hati. Ikhlas ini dipasangnya lepas paculan tuh, lepas pacul. Lepas pacul sama aja lah. Nah, pacul lepas pacul pasang pulang, tak lepas pulang pasang pulang, bawa wirid, wirid berian guru kita. Nah, apabila ikhlas dipasang di hati, usaha kita pun sudah jadi wirid sudah. Nah, menuntut ilmu pun jadi wirid sudah. Nah, karena suatu hari sesuai dengan kehendak Allah, karena Allah beri rasa cinta kepada Allah di dalam hati orang itu. Karena cinta ini meningkat sampai kepada rindu, maka disebutlah cinta yang sebenarnya adalah rindu. Nah, maka rindu ini pun bertingkat-tingkat pulang. Nah, puncaknya rindu fana dengan Allah. Nah, selama ini ujar orang tauhid lah, selama kita belum sampai ke makam fana, kita tuh berdosa terus. Kawa berduduk berdosa, kawa berdiri berdosa. Sebab wujuduka dzambun, dirimu itu adalah dosa. Nah, ini kisah orang nangka itu tuh, orang nangka itu. Jadi sucinya yang sebujur-bujur suci taharah tadi adalah ketika orang tadi sudah musyahadah kepada Allah. Nah, itu yang disebut yang secara suci maknawi itu. Wa kullama ahdasa, tapi kita kada kawan nang itulah. Ya kalau nah sekurang-kurangnya kita sucinya tadi secara hissi aja, secara zahir aja. Bila batal-batal baudu, mana sembahyang juga ya Allah. Nah, ibadah itu pulang pagi sore bertaubat. Nah, itu aja. Itu taharahnya kita nang itu. Wa kullama ahdasa, manakala orang tadi berhadas, hadas kecil kah, hadas besar kah, atau bagawi dosa kah, maka ia tatahharu, maka orang tadi hendaknya tadi bersuci. Jadi bilainya takantut baudu, bilainya tajapai bini baudu, maka ibadah tuntung baudu japainya pulang oleh bini. Ngalih benar. Wa yusalli, dan sembahyang ibadah baudun itu rakaataini 2 rakaat lillahi, karena Allah. Sembahyang sunat wudu ya kalau
Nah itu. Wa yajtahidu, dan hendaknya bersungguh-sungguh orang itu. Ay yastaqbilal kiblata, selalu menghadap kiblat. Fi kulli majlisihi, pada tiap duduknya. Pada tiap tempat duduknya. Jadi di mana aja kita duduk, afdal itu menghadap kiblat. Nah, kecuali ada yang haram menghadap kiblat. Bakamih kah atau buang air besar kah, ya kalau di tempat yang terbuka itu haram hukumnya, kecuali tempatnya tertutup ada masalah. Fi kulli majlisihi, jadi mengkawa menghadap kiblat itu ada kelebihan tersendiri lah menghadap kiblat nih. Mengkawa ini pas sudah menghadap kiblat sudah. Pian belakang itu. Wa yusawwiru, nah ini penting benar. Nah, jadi duduk sudah menghadap kiblat, wa yusawwiru fi nafsihi, dan inya merasa-rasa. Bisa juga diartikan ini mahayal lah. Merasa-rasa. Fi nafsihi, di dalam hatinya, annahu jalisun baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bahwa orang tadi duduk di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap kali kita duduk tuh rasa-rasa atau mahayal lagi kan sudah ngalih-ngalih. Mahayal duduk para lawan Nabi. Tapi kayak apa aja melihat Nabi kada suah, tamimpi kada suah. Nah, kayak apa caranya? Maka cara yang paling mudah guru bari memedahkan, rasa-rasalah duduk batatai lawan paguruan saurang. Jadi apabila kita duduk rasa melihatan non paguruan, rasa berhadapan non paguruan, apalagi wayah sembahyang, bagus juga nah, itu rasa dilihat sidin, rasa batatai, rasa rame gitu nah. Nah itu, kayak itu rasa-rasa, karena itu mengandung fadilat yang besar lah, fadilatnya besar tuh. Apabila orangnya wali, kita hayal kita duduk bersama sidin, hakikatnya sidin sudah duduk bersama kita kalau orangnya wali. Apalagi Rasulullah, kita loh Rasulullah rasa menghayalkan sidin di hadapan kita, otomatis kita beradab, ya kan? Kadang mau menutup aurat, nah terjaga aurat, di situ diantara hikmahnya. Kadang mau menggawi maksiat, Nabi melihat, ya kalau betatai pun kalau Nabi misalnya nih, nah imbahnya itu pulang lalu berwirid, rasa dilihati lawan sidin. Nah itu diantara fadilatnya tuh. Nah maka karena apa yang ada kelebihan di diri seorang wali yang kita hayal itu tapotokopi ke kita kena. Nah tasalin ke kita. Sidin diberi Allah ma'rifat, kita dapat juga ma'rifatnya, paling kada barakat ma'rifat. Sidin diberi Allah ikhlas, dapat juga kita ikhlas. Sidin diberi Allah misalnya zuhud, tawadu, dapat juga kita nih entah. Nah barakat parak lawan sidin. Nah maka termasuk juga ziarah kubur. Jadi ziarah kubur tuh jadi saman kan, bila kita duduk di kuburku, di sisi kuburku, aku 4 jua duduk, ya kalau aku 4 jua duduk, itu bukan hanya kubur sidin, seluruh kubur wali, sidin 4 jua duduk, berarti kita sekedudukan dengan para wali ini, para wali itu. Nah maka selama kita sekedudukan dengan si wali itu, maka kita dapat pangkat derajat kewalian si wali itu selama duduk di situ. Misal duduk di ziarah waktu ke sekumpul, duduk di situ, ya Allah asal beradab aja duduknya, adabnya dijalankan. Maka kita waktu duduk di situ, nah sejam misalnya, sejam tuh kita menyandang jabatan gelar wali kutub. Sejam itu bila keluar kutub-kutubannya sudah. Waktu di situ aja wali kutub. Nah duduk ziarah misalnya di makam Syekh Saman Al-Madani misalnya, apalagi ziarah di makam Rasulullah begininya. Kalau kita ziarah di makam Rasulullah, kita sudah masuk di dalam istananya Allah. Nah kada percaya Wahabi ini kali ya. Percaya Wahabi. Jadi ujar guru sekumpul, duduklah di makam wali, baik yang masih hidup maupun yang sudah wafat. Maka ketika duduk bersama-sama mereka, kita dapat derajat kewalian mereka di waktu itu. Nah, lawan kita karena kada salamanya kita betatai lawan wali ya kalau. Nah, maka di rumah waktu kita berpisah lawan si wali ini tuh, waktu kita bulik dari ziarah tadi, rasa duduk lawan sidin pulang. Rasa duduk lawan sidin itu jangan hilang. Adapun rasa ada sidin. Duduk di kamar rasa ada sidin. Nah, rasa ada tuh kan bagiringan kita aja lagi. Kalau kita waktu ziarah ke kubur sidin memang ada sudah. Nah, sekarang perasaan yang rasa ada tuh dibawa ke rumah.
Nah, wa yusawiru itu maksud wa yusawiru itu merasa-rasa atau membayang-bayangkan fi nafsihi di dalam hatinya annahu jalisun baina yadayyi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala qadril huduri wal muraqabah. Memang kada sama ukuran hudur dan muraqabahnya. Rasa kedudukan lawan situ kada sama, manusia kada sama tergantung kecintaannya. Ya kalau kada sama. Mun urang bujur-bujur cinta lawan si wali A misalnya cinta benar, makanya yang dilihatnya wajah wali A itu maksudnya mengambil panci yang dipanci itu yang kisah malam kisah yang julak lihat gitu melihat panci bertulisan Yusuf julak lihat ya film semalam lah melihat meja rasa-rasa meja bertulisan Yusuf ya kalau orang cinta berat bila cangang ke atas langit bintang aja bertulisan Yusuf. Nah itu orang cinta nah itu sama kita kalau kita cinta dengan wali Allah nah itu. Nah, jalan cinta kepada Rasulullah kada ada cara lain kecuali maliwat mencintai wali Allah berdahulu. Jadi seluruh wali Allah tuh kita cintai, kada mau bapalih. Makanya amalia-amalia seluruh wali-wali Allah tuh barataan kita cintai. Kada boleh aku jaga tujuh rati atas aja. Tiba hadat kada ketujuh aja, kada boleh nang itu. Aku ketujuh rati hadat aja sebab atas tuh biasa aja sudah. Kada boleh juga. Jadi mau kita kata kawa barataan salah satunya, tapi jangan kita mencela yang kada kita baca. Karena itu ampun wali juga. Nah ala qadril hudur wal muraqabah. Bagiringan kemampuan kita merasa-rasa sekedudukan dengan si wali itu. Hatta sehingga yulazima as-sakinata wal wiqara fil fi'li. Sehingga orang tadi sampai kepada kedudukan tenang dan wikor itu tuh tumak ninahnya aja kita ketenangan dan tumak ninahnya tadi menahap mantap pil fi'li di dalam perbuatannya dicakai bersembahyang karena kebiasaan kita sudah rasa dilihat sidin tenang kada badadas ya kalau teratur. Nah itu termasuk fadilat kita rasa-rasa baparak lawan bubuhan wali-wali Allah Ta'ala nang itu. Jadi timbul tenang hati. Kadapur, kada wani sudah dulu mah kada wani lah. Rasa ada hantu ha. Dapur. Buka. Mendengar sedikit bunyi-bunyi buka. Kami enggak ada babasuh harus sempat lagi buka. Tapi kalau kita kebiasaan sudah rasa baduduaan lawan Rasulullah atau paling gak ada lawan guru kita akawan nih kita ya kan. Nah itu nah wayah tamilul adza. Nah nih termasuk adab juga hendaknya kita tadi mau bakurang lebih lawan gangguan makhluk. Adza itu gangguan makhluk. Wayah tamilu itu menyandangnya kita kada mempermasalahkan orang baludah kada sengaja kada cuma takamuha kita memang kada sengaja orang tuh cuma takamuha kita ada apa-apa berdiam ya kita kada sengaja nya. Nah, itu jangan dibalas kan batu ganal tahu kan. Jadi wayah tamilul adza ini penting bener nih. Jadi kayak Pak Haji amaliyah tinggi walaupun gurunya banyak walaupun amaliyahnya banyak tapi kada sanggup menahan gangguan makhluk maka cakai berkajian turwah. Sebab bila kita masih mempermasalahkan gangguan makhluk berarti kita ini kada paham. Makhluk itu bisa berupa tetangga, bisa berupa kawan, bisa berupa macam-macam makhluk ini, bisa berupa atasan, bisa berupa bawahan, macam-macam tuh makhluk tuh. Ini itu mengganggunya bisa meliwat muntung, bisa meliwat tangan, bisa meliwat huak, macam-macam ya lah. Bila kita mempermasalahkan itu, arti mempermasalahkan ini tak singgung. Bin maanggap, bin marajo. Nah. Maka mempermasalahkan darahnya bila mempermasalahkan angka ini maka kita tadi amaliyah kita seluruhnya tadi ujar bahasa orang dunia persilatan turwah ada paham di kita makhluk itu menyembati kita muntungnya baungap itu sebenarnya Allah maulahkan sebagai ujian untuk kita kawa kada kita bersabar oh ya kita piankah mau uji nah itu jangan ditanggapi serius biasa aja. Wala yuqabilu al-musi'a bi isaatihi wala yuqabilu kada membalas al-musi'a orang yang berbuat jahat
kepadanya biisatihi dengan sebab kejahatannya tadi kepada kita. Nah, kada membalas di kita. Kada membalas kan sudah kawa luar biasa sudah, apalagi mun kawa memberi duit. Orang tuh misalnya menyambati kita, kita datangi. Nang kayak Habib Muhammad Al-Maliki kan ada kisah dulu sidin yang bejabis tuh, Muhammad Al-Maliki itu. Sidin tuh disambati oleh orang. Sidin datangi, sidin beri duit, maka banyak duitnya sidin beri. Nah, sidin terima kasih lah. Mun kayak itu sambati pulang ya. Jadi orang-orang wali itu disambati mau bisa memberi duit pian. Cuma jangan bersengaja ya kalau. Nang kayak Habib Umar yang datang semalam. Ada orang menyambat Sidin, orang yang anu jatuh kayak buntat jo nih. Orangnya orang sana juga menyambat Sidin mahiriakan Sidin segala macam. Betamun Sidin cium tangannya. Salaman Sidin cium tangannya. Kayak itu amun kita ada harapan kawa. Kayak itu kita melihat gen muar tuh. Muar aku aja, susah buat aku terus ya. Wa yastaghfiru likulli musiin. Bahkan kita memintakan ampun bagi orang yang sudah berbuat jahat lawan kita. Nah nih. Nah sakurang-kurang ini kita nah. Memintakan ampun lawan orang yang sudah berbuat jahat lawan kita. Tetapi amun sudah kawa kita memintakan ampun lawan orang yang berbuat jahat lawan kita, artinya kita tuh penyabar bener ya kalau. Berarti ada bisi sifat sabar ya kada? Bisi sifat hilim lambat marah. Nah, wala ya'jubu bi nafsihi wala bi ilmihi. Jangan kita rasa harat pulang gara-gara bisi sifat sabar nih tuh. Ya'jub tuh jangan rasa harat lawan diri. Wala ya'jub bi nafsihi wala bi ilmihi. Kulupang misalnya sudah rasa kawa sabar nih atas gangguan makhluk lalu ya menulis di pacibok. Alhamdulillah aku lulus ujian ya. Nah apa tulisnya? Ini naranya ujub. Lapas dari mulut harimau. Betamuan mulut buaya. Nah ini memangnya selamat sudah bisa kau bersabar tuh, tapi sekalinya inya mengakui bisi kelebihan sabar di dirinya. Nah ini yang luput pulang. Jadi wala ya'jubu bi nafsihi wala bi ilmihi. Kita jangan pernah merasa bisi kelebihan. Atau kelebihan itu apa? Bisa praktik amal kayak sabar tadi, atau bisi paham lawan ilmu sesuatu, paham benar ikhlas. Jangan merasa kelebihan paham ikhlas itu kelebihan seorang, jangan. Nah ini tuh. Fa innal ujuba, karena sesungguhnya ujub itu melihat kelebihan diri nih, min sifati syaitan, termasuk sifat syaitan. Nah. Wa yanzuru, bahkan inya hendaknya memandang ila nafsihi, kepada dirinya tadi bi'ainil haqarah, dengan pandangan hina. Dengan pandangan hina. Dahulu dicontoh nah. Dahulu waktu kita belum penyabaran nih, penyirikan benar ya kalau, atau kita waktu dahulu masih pamalar belum pamurah nih, pamalar benar, itu kita tuh hina dalam pandangan Allah tuh, hina benar. Lalu kita belajar paham pamurah tuh bagus, penyabaran tuh bagus, lalu kawa sabar dan pamurah, kawa sabar. Nah setelah kawa sabar dan pamurah, kita pun tetap hina, posisi kita kada berubah. Kenapa aja? Dahulu ulun kada bisi sifat hina, kada ada bisi sifat sabar, kada ada bisi sifat pemurah, memang hina, memang kada bisi apa-apa. Sekarang setelah kelihatan ada sabar dan pemurah di awak, tetap kada bisi apa-apa juga. Berarti dahulu hina, sekarang pun hina. Nah ini orang yang sadar lawan diri naranya. Jangan sampai dahulu hina karena kada kawa sabar, sekarang rasa mulia karena sudah kawa sabar. Nah, dahulu rasa hina karena kada kawa bari-bari nih. Sekarang sudah kawa bari-bari, lalu ada rasa ganal gulu baju. Nah, itu maksudnya. Wa yara, dan hendaklah orang tadi memandang as-solihina, orang-orang salih. Siapa mereka tuh? Guru-guru kita, orang-orang salih, wali-wali Allah Ta'ala, bi'ainil ihtiram wa ta'zim, dengan pandangan memuliakan. Jadilah kita tuh memandang guru dengan pandangan hina, tuh ilmu kita tuh langsung habis, dicabut Allah Ta'ala ilmu kita dengan pandangan hina. Maksudnya keberkahan ilmu, bisa aja orang tuh alim pada gurunya tadi,
Jadi orangnya bisa belajar lawan guru nih toh alif bata bahari nih. Ya kalau sampai ke sekolah ke luar negara misalnya sampai begalar macam-macam gurunya tadi masih di kampung aja ngalibat aja pelajaran sidin imbah boleh ke kampung lalu seorang rasa ta'alim pada perguruan nih maka keberkahan ilmu kita tuh dicabut oleh Tuhan walaupun ilmunya ada pahamnya ada cuma kada berberkat jadi hati-hati benar dan maka kita tetap memandang seluruh guru-guru kita tuh walaupun keadaannya kayak apa sidin tetap kita memandang dengan pandangan memuliakan. Nah faman lam ya'rif hurmatas solihin barang siapa kada pinandu akan kehormatan orang-orang soleh arti kada pinandu aja kada kenal aja kada lawan cara menghormati orang soleh apalagi memperhatikan itu maka haramahullahu ta'ala suhbatahum maka Allah mengharamkan orang yang kada pinandu lawan kehormatan orang soleh itu untuk lebih mengenal dekat dengan mereka suhbatahum sebab cara kita sampai kepada Rasulullah ada pintu lain melainkan dekat dengan wali-wali Allah. Nah, dekat tuh suhbah artinya sahib. Nah, Allah haramkan kita tadi jadi sahibnya wali gara-gara kita kada mengenal cara menghormati mereka. Nah, wa man lam ya'rif hurmatat ta'at. Nah, barang siapa kada mengenal, kada pinandu akan kemuliaan taat. Kan taat ini mulia. Ketaatan cakai ibarat di bagian dari taatun kayak tasbih. Hati-hati tasbih ini jangan pina mandak yang babarang mandak. Atau Quran itu termasuk bagian dari kehormatan taat. Kitab-kitab jangan babarang mandak nih toh. Bahkan pulpen kita menulis kitab tuh nah jangan babarang cuma andak atas meja. Jangan tekipai-kipai mandak. Nah, bila kita kadang menghormati nang kayak itu nuzi'a termasuk sajadah, termasuk urusan ibadah kita nih. Kada kita hormati nuzi'a maka dicabut min qalbihi dari hatinya halawatuha akan rasa manis di dalam taat beribadah tadi. Karena kita kada menghormati. Maka rasa manis kita beribadah dicabut Tuhan. Ini orang sudah merasa manis tuh, apalagi kita belum pernah juga merasa manis begininya Nah, wallahu a'lam. Sampai Isa sudah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم